Halo guys, ketemu lagi di channel aku. Kali ini aku mau bikin obat herbal dari kunyit dan madu untuk mengatasi batuk pilek pada anak. Ini caranya gampang banget. Kita cuma menyiapkan kurang lebih 5 cm kunyit dan 1 sendok makan madu. Caranya gampang banget. Kunyit kita parut sampai seperti ini. Kemudian kita peras. Kita ambil airnya. Sudah. Dan kita beri madu. Kita beri madu kira-kira 1 sendok makan. Ya, cukup. Kita aduk. Ini bisa kita minumkan sehari 2 kali ya guys. Nggak terlalu pahit atau kelat karena udah dikasih madu. Jadi insya Allah anak-anak bisa minumnya. Oke, siap diminumkan. Ini untuk sekali minum. Bisa diberikan pagi dan sore 2 kali. Insya Allah batuk pileknya reda. Oke, sekian dulu. Terima kasih. Kita akan minum madu apa ya tadi mah? Madu kunyit. Madu kunyit. Biar tenggorokan AA jadi sehat ya. Nggak batuk lagi. Nanti AA nggak dimarahin papa lagi. Oke? Ya. Action, minum. Sampai enak mah, minumnya semua sampai habis. Pinter deh. Apa rasanya, Dek? Rasanya itu seperti madu yang dikasih air putih, mah. Oke. Terima kasih teman-teman. Jangan lupa like dan share videonya guys. Dan tekan loncengnya. Makasih siap menonton. Oke.